Selamat pagi enggau salam tabi basa. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban pukul 11 pagi. Tu antara isi berita. Sarawak kemari ngerikodka siti kes pemati baru ketegal COVID-19. Kes tu diripotka di Pelilih Sibu ti ngaul kluster Pasai. Tu ngenyadika penyampau semua kes pemati di nengeri tu nambah ngagai 34 iti kes. Kes baru mengenai kematian kes ke-34 merupakan kes ke-1745 melibatkan seorang lelaki warga tempatan berumur 74 tahun mendapat rawatan di Hospital Sibu dan pada 17 hari bulan saringan didapati positif. Dia meninggal dunia pada 26 Januari. Kes mempunyai komorbid penyakit gout. Bisi 70 kes positif COVID-19 baru ditemu di Sarawak maya hari tiga. Lalu tu ngenyadika semua penyampau kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 3,774 iti kes. Pengatur Hospital Miri mutus ke endak ngemendarka temuai ngabas ke wad hospitalnya. Lalu tu dekat diterit ke kena 27 Januari. Pemutus tu dipansutka nengah siti penerang ti dipansutka pengurus Hospital Miri berindik ari kes COVID-19 ti majak nambah. Penerang semina siko pengibun ajak dikemendarka ngau siko pesakit. Tetiap ikut pengibun te dikemendarka dipinta ngasih ke atur te udah ditetapka. Hospital Miri ianya hospital hybrid te ngembuan tanggung pengawak mutar ke kes positif COVID-19 kelimpah te berjalai ke servis perubat bagi kes klinik biasa dalam tempoh kesama. Pengawak nyidi kes aktif ACD COVID-19 dekat di Pejalaika di Kampung Sungai Ud berengkah kemari. Lalu persa COVID-19 ngagai peranak dekat di Pejalaika sehari tu 28 Januari di Balai Raya Sungai Ud. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti, Orang Induk Ruang Bilik Enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah dekat semua peranak ke udah tembuk persa di Lalau, dia jenuh bak rumah nyentuk pemutus persanya pansut. Ia ke megak kaban kunsiang negeri Adun Dalat ngenatai ke penyinu ati, lebuh Dalat dia tu udah nyadi zon merah. Kuya Mada, rumah Bihai ngerikod ke 17 kes positif COVID-19. Rumah Samu 2 kes, enggau 3 agi kes diripot ke di Kampung Kekan enggau Kampung Sungai Ud. Tajapia ia ngaraka semua selamat enggau besaup mutus ke rentayan pengelekai pandemik tu. Ia masuk ke jakunya bak laman Facebook ya, maya hari 3. Atur Nagang Pemindah PKP di Sibu dilanjar berengkah 30 Januari nyentuk 14 Februari tu. Lalu atur Nagang Pemindah Belebas PKPB bak bagi menua bukai di Sarawak diterit ke 1 Februari nyentuk 14 Februari. Chairman Komiti Mutarka Penusah Ngenyen Negeri Sarawak JPBNS Dato' Ahmad Douglas Unggah Mbas Madahka pemutusnya digagak ketegal ari kes di negeri tu agenike serta penyampau kana menua ke Gadung majak berkurang nakak ke Dato'. Oleh demikian, Jawatankuasa Bencana Negeri Sarawak selepas berbincang dengan kerajaan negeri telah membuat keputusan seperti berikut. Pelanjutan peringkat Perintah Kawalan Pergerakan di Sibu. Pelanjutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP di bahagian Sibu akan dilanjutkan dari 30 Januari tengah malam hingga 14 Februari 2021. Ini untuk Sibu bagi kawasan-kawasan lain di seluruh negeri Sarawak. Ianya kita akan meneruskan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Ini juga akan berkuat kuasa dari 1 Februari hingga 14 Februari 2021. Ugah Kemega Sapit Kepala Menteri Mada, nakak kemarin semina 11 hari 40 pelilih agak berstatus gadung. Yang masuk ke jakutnya Maya Baau Media COVID-19 di Bangunan Lama Maya hari 3. Kita bertemu baru. Atur Nagang Pemindah PKP di Pejalaika, kelebih lagi di Pelilih Sibu di Pelabak ke Endak Uliah di Ketu Kelengkas. Tu laban PKP di Sibu, semina uliah habis entik semak bisik singkang tik proaktif nagang pengelekai COVID-19-nya. Menteri Kaunsil Kandang Menua Ngau Pengawal Berumah Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian Mada kena 26 Januari 5 hari berjurut kes pemati diripotkannya di, di Sibu. Lalu kita udah lenyau 10 ikut rakyat Sarawak. Iya ke mega penyanding penemu Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak, JPBNS, nambah, dikena ngurangka kes Covid-19 di Sibu, nyengkaum serata negeri, kerejasama beguna amat sereta pemereti ati enggau sukung ari mensia mayuh dalam pekara tu. Pechaya ngagai berita selebubu ngapa nadai ulih mantu ngelandaika graf penyakit nya tang deka meri empas gaya tu nyadi balat agi. Nangkanka nya, JPBNS maya 14 Januari ke udah mutuska nerit PKP di bagi menua Sibu ti mungkur pelilih Sibu, Kanowit enggau Selangau pengelama 14 hari berengkah 16 nyentuk 26 Januari tu sebedau dilanjar ngagai 14 Februari berindik ari kes ke majak balat. Ke rikod pengelekai kluster Pasai ti bepun ari rumah panjai di Pasai Siong naka ke diatu udah ngerikodka 1582 kes positif. Garis entara menua Malaysia Indonesia di selatan Sarawak iya nya antara endur ti tebilang enggau aktiviti mai peranak belalai ti nadai pemendar di nengeri tu. Ku Sapit Kepala Menteri Tan Sri James Jemut Masing, kandang endur nya dipadahka nya laban bisi mayuh kampung ba kededua garis entara menua dia ngemuntangka pengawa nya. Iya ke mega Chairman Komiti Pengelikun Garis Entara Menua Sarawak, JKSS, madahka pengawa ngenegapka atur patut diatur. Tu berindik ari gaya pengelikun garis entara menua diatu balat amat ngasuh ati irau. Nya alai perintah nengeri ngemeratka deka nyediaka perengka guna ke dikena raban tu ngambika ulih bejalaika tanggungpengawa sida enggau naka pemanah. Entara perengka guna ti disediaka ungkup raban tu iya nya kerita perunda nyengkaum motosikal scramble, ATV enggau ke bukai. Sistem Connect Me ke ngena solar mega deka dipasang kandang endur ke nadai line internet nengah menara telekomunikasyen. Nambahka nya, sistem nya mega engkeman di pos garis entara menua di menua pesisir baka Tapak Megah, Rantau Pandora di bagian Kapit enggau Bekelalan di bagian Limbang ti napi penanggul telekomunikasyen. Perengka raban soldadu Malaysia ATM diatu ba tikas penyikap ngemuaska ati, pia ku Panglima ATM Jeneral Tan Sri Affendi Buang. Pekara tu ulih dipeda nengah penyereta raban ATM enggau ngena perengka nya dikena bejalaika pengawa baka matau, meresa, ngumpul penerang enggau sukung tanggung pengawa ke bukai. Iya mansutka jaku nya ba jaku pesan khas beserimbai enggau Taun Baru 2021 ba laman Facebook ATM maya Hari Tiga. Iya mega madah penumbuh begian siber enggau elektromagnetik ATM ba taun nyin tadi deka disikap enggau pengulih dominan perang siber enggau elektromagnetik menua. Nya mega deka ditekapka ngambi ATM ulih nagang sebarang sergah siber laban kitai dalam dunya Revolusyen Industri 4.0, IR.0, ti bepanggai ngagai pemujur operasyen dalam siber. Ubah pemansang teknologi kelai raban ATM landik dalam teknologi. Nangkanka nya, ATM mega dilalau ngenegapka op benteng dikena nagang peranak menua luar tama nadai pemendar ke menua tu ti beresiko mai pengelekai penyakit Covid-19. Naka tu dulu berita Iban TVS kena ke pagi tu. Andang enda ingat nyaga pengelikun diri. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.